Mana-mana pro Sani ya mon. Inong Iskandar Muda. Kan? Undang-Undang Dasar 45 ditulis alinea pertama bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu adalah hak segala bangsa. Ajib dah, hak segala bangsa kemerdekaan diberikan kepada siapa? Pada ureueng-ureueng nyang hana merdeka. Ma Aceh na merdeka? Aceh hana merdeka lom. Hana bi merdeka lé RI. Nyang bi merdeka Belanda pada Aceh. Den Haag. Bahkan watèe nyan hana bi merdeka, banmandum hase nyang ada di bumoe Aceh dikirim, diekspor keudeh Jakarta. Phon Jakarta diekspor u luwa nanggroe. Hasilnya dari dunia. Tapi dia peugah, RI, NU. Memang berdasarkan negara. Betul. Berdasarkan undang-undang negara. Inoe alhamdulillah dia bagi. Walaupun kali icok hana masalah. Doa dia yang belakang. Na cara di balik, di balik. Oh. Oh, oh. Yang penting jelas, yang penting jelas. Yang penting jelas. Murah mek ni. Maklum bai peugah, bai peugah. Aceh hana lé bumoe gas. Tak ada peuleueh dengan Aceh. Kemangai. Bèk gara-gara péng tu, tujoh péng dia ureueng laén. 200 ribèe ka ada 20 su dia hana moho. Baik-baik dipeugah, hana, hana, hana. Bumoe Aceh hana, apa peugah hana. Nabi dia ni Allah. Mana dia bunoe hana tacok ureueng kau kata dah. Daerah ribèe ada lima kan. Nyan migas mandum na. Meunyoe-meunyoe na. Aji sumber ilmu pengetahuan. Setiap geupeugah nyang na hendak mendapat nyang ka trép. Berapa puluh tahun yang lalu, berapa ratus tahun yang lalu, yang terendam dengan air dan dikonsumsi dengan ôn kayèe, lat mata kayèe. Di bawahnya ada minyak. Alhamdulillah. Beres kira, Pak. Nyan caleg PA atau PNA? Hana, hana caleg-caleg tu. Hana caleg-caleg. Nyan baru juga apa? Caleg kan paduka yue. Wow, Dubai punya tinggal Iran apa hukum tu. Nyoe kamoe daripada meupeue si Sahril, si Sahril, Pak PA sebenarnya ke droe ni. Dah, udah ni. Wai dong ni, man tidak dong wai dong. Tidak, watèe nyan kan ngon tangan lôn. Tidak. Neupeuet telepon di bak lôn, Abu lagèe-lagèe tu bak lôn. Jalankan situasi wai lôn lagèe-lagèe cara politik wai lôn. Wai lôn kon ureueng politik, tapi kamoe khom wai lôn. Hah? Ina madu ureueng keto.